Ikaze kuri G4G. Uyu munsi rero tugiye kubabwira insobanuro y'izina Bella twandikiwe na bamwe mu badukurikirana bati barashaka kumenya insiguro. Izina Bella rifise inkomoko mu ndimi zitandukanye. Kenshi iri zina rizwi mu Giheburayo, ariko irizwi cyane ni iry'Abafaransa niryo ryamenyekanye. Umweranda Bella rero bamuhimbaza itariki 22 z'ukwezi kwa kabiri. Mba nawe witwa Bella umenye yuko uyu munsi ari wo munsi wahariwe umweranda Bella. Ariko rizwi cyane mu nkomoko yo mu Gifaransa mu ijambo Belle, risobanurwa ngo umuntu mwiza canke ikintu ciza. Gusa mu zindi ndimi zitandukanye mu nkomoko z'iri jambo, iri jambo barikoresha bashaka kuvuga umwiza canke isezerano ry'Imana. Igiharuro cabo canke igitigiri cabo canke chiffre yabo y'amahirwe ni chiffre 5, igitigiri 5. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo co muri Amerika bita About Life cavuze kuri Bella. Bella rero n'abantu kenshi bakunda kubona ibintu vyabo bitera imbere. Iyo agize ikintu ajamwo akenshi aricara akaraba yuko ariko aratera imbere canke ariko arahomba. N'umukobwa aba afise intumbero y'ubuzima canke aba afise icerekezo n'ivyo yipfuza gushikako mu buzima bwiwe bikomeye. Kandi akenshi abakobwa nk'aba bafise ivyiyumviro bikomeye n'imigambi mu buzima bwabo. Kandi abakobwa benshi akenshi uzosanga bitwaye amazina ntibapfa guhindagurika bivanye n'ibihe. Akenshi usanga bama bari stable. Bella kandi n'umuntu usanga akunda ubwigenge, arakunda liberté. N'umuntu iyo yinjiye mu kintu aruhuka ari uko abonye resultat final canke abonye aho bigeze. Naho vyo bigoye aragerageza ku buryo apfuma ananirwa, ariko yagerageje gukora ivyo bintu. Ni wa muntu yihaye ihangiro ategerezwa kurikora kugeza arishitseko. Naho bitokunda akenshi usanga agerageza bikanka yagerageje. Kandi abantu bitwa aya mazina ya Bella akenshi barizera cyane, ariko ntibakunda kuvyerekana. Umuntu kandi akunda gukora ibintu vyiwe. Iyo agiye gukora ibindi bintu asangiye n'abandi, aba yumva bitamushimishije canke aba yumva umenga ntaryohewe. Akenshi uzosanga ari bantu usanga bakora ama projet yabo. Bella kandi n'umuntu usanga afise mu mutwe hugurutse, ariko iyo hageze mu rukundo ashiramwo ibiharuro vyinshi mu bijanye no gukundana. Yakunze umuntu ntamwimariramwo cyane, kandi iyo bamuhevye ntababara cyane kubera yuko aba yashizemo ibiharuro byinshi avuga ati umwanya n'umwanya bashobora kumpeba canke bishobora guhinduka. N'umuntu agira amakenga muri vyose, kandi n'umuntu usanga akundwa n'abo babana kubera ubwitonzi bwiwe n'ubukerebutsi. Muri make azi kubana n'abantu. Kandi Bella benshi uzosanga bafise impano nyinshi mu buzima bwabo mu bijanye no kwigisha nk'abantu. Kandi akenshi ukunda gusanga ashobora kuba umuganga cyangwa agashobora gukora kuri televiziyo cyangwa akaba umwigisha cyangwa akaba umujournaliste. Muri make n'abantu iyo bafise ubumenyi baba bashaka kubusangiza abandi. Reka turangize turamutsa abitwa Bella aho bari hose, ba papa Bella na ba mama Bella. Nimba nawe ufise umugenzi yitwa Bella, usangize iyi nkuru kugira ngo abandanye yimenya birenze. Murakoze.